No nii, aga ma panen muusika kinni ja ma arvan, et aeg on alustada. Et kuidas mina kuulda olen? Ka hakin või on hästi? Nii, väga hea. Et registreerunud oli täna meil siin kusagil 30 osaleja hulgas, aga nii nagu tavaliselt siis õhtused ajad, siis praegu on meid siin veel, no ütleme nii 27, ma salvestan ka maha ja siis on näha palju siis tegelikult kohal on. Aga mis teemad meil siis täna on? Tänaseks teemaks on siis jälle koolielu töövahendid ja tuletan meelde nüüd neile, kes on nüüd esimest korda siin seminaaril, et tegelikult siis me oleme kokku leppinud niimoodi, et mikrofoni õigus on ainult minul ja põhjus just selles, et tööd ju praegu põhtul kodus mugavasti ja siis ongi, et küll jooksevad lapsed ringi ja siis koerad hauguvad ja see võib lihtsalt segada, te ise ei pane tähelegi, et mis kõik teistele kuulda on. Aga teie päralt on siin paremal pool chat, kus te juba saite kõik tere öelda. Ja näitan teile veel siis seda kohta, et pange tähele, et ei pea siis vestlema siis ainult niimoodi üldiselt, vaid siin public kõrval on selline nupp nagu options ja sealt te võite valida kohe, et te võite ka mõne kellegagi siis täiesti privaatselt asju arutada. Ja tere Laine ja tegelikult siis aeg läheb meil siin umbes tunni ajaringis ja see, mida ma teile siis näitan, see on koolielus kõik üleval, aga nüüd ma teen siis sellise sammu, et ma jagan teiega oma arvuti ekraani, sellepärast, et see sama esitus, mis siin nüüd praegu üleval on, see esitus läheb siis üles ka pärast minu blogisse ja see salvestus, mis täna läheb, see läheb siis haridustehnoloogide kodulehe. No nii, aga nüüd siis lähen asja juurde. Nii, panen nende arvutis veel Java käima ja nüüd peaksite teie siis nägema minu desktop. No nii, koolielu töövahendid ja siis detsembri juttu tuleb siis tegelikult viiest vahendis seekord. Tekst on mainet ja fotovisi on juba tegelikult tuntud ja koolielus olemas, aga koolielus juhtub, et vahenditele tuleb juurde uusi juhendeid ja selle tõttu siis ka toon ma uuesti need vahendid välja. Ja kolm viimast Haiku Tech Animation HD ja Tagami on siis täiesti uued ja on seotud siis natukene ka mobiilse tehnoloogiaga. Tuletan jälle ente, et koolielu on siis haridusportaal, kus on võimalik vaadata väga erinevaid asju, küll õppematerjale, küll osaleda koolitustel, aga seal on ka selline osa nagu töövahend ja töövahendid on siis erinevad programmid või rakendused, mida õpetaja saab oma töös kasutada ja lisaks sellele, et need on seal ära nimetatud, on neile siis loodud ka eestikeelsed juhendid. Nii, aga hakkame kohe pihta. Esimene on tekstu mind map ja ma arvan, et päris paljudele täna siin on see tuttav vahend, sellepärast, et tegemist on ju sellise vahendiga, mis on juba väga ammu õpetajatele teada, mis on väga lihtne ja millega saab luua ideekaarte. Ja ideekaartide puhul on siis oluline see, et ma saaksin neid ka pärast siis salvestada endale kuhugi ja huvitaval kombel seda tüüpi ideekaarte, et sellega hakkama saavad väga hästi täiskasvanud sellised algklassi lastele, teinekord jääb selle ideekaardi kasutamisega, jäävad nad natuke hätta. Aga vaatame üle ka, et mis moodi selle ideekaardi tegemine käib.
ma lähen nüüd kooli ellu ja kui ma võtan nüüd lahti selle tekstu mindmapi, siis siin tegelikult on terve hulk juhendeid. Et see uus juhendus Jaanika Kaselt ja panin ma ta siia üles, sest tekstu mindmap on veidikene muutnud ennast. Ma teen ta kohe lahti ka. Ja on siia tegelikult tekinud ka selline koht nagu sign in, aga siis oleks tegemist tasulise kasutamisega, nii et ma kasutan seda praegu tasuta ja siis selle tõttu mingit logingit. Ja visuaalselt on väga hästi siis ära näidatud, kuidas see asi käib. Et siin on siis nagu aasta ja siis aasta kuud ja selleks, et see kaart toimiks, selleks siis see kogu see töö käib siis tegelikult siin vasakul pool. Et esimese sõnana ma panen siis selle, mis tuleb kõige keskele, no ma panen ka näiteks aasta ja siis kui ma panen enter, siis ma saan siis panna sügis talv, kevad, suvi. Nii, ja kui ma nüüd alglõpsan selle draw mind map, siis mul joonistatakse see kaart kohe ära. Ja kui ma tahaksin nüüd sügises edasi minna, ma klõpsan siia ja pean siis kasutama noh, näiteks tab klappi või siis on olemas siin ka need väikesed noolekesed ja ma saan siia siis kohe lisada ilusti, et need sügiskuud olid nüüd september, oktober, november ja jälle siis joonistan selle kaardile ära. Ja kui ma olen nüüd selle asja kõik siin sisestanud, siis mul näiteks variant, et kuidas ma seda kaarti, kui ma näiteks midagi jääb pooleli ja ma tahaks hiljem jätkata, siis näiteks üks variant on see, et ma kopeerin siit selle teksti ära ja panen endale mõõda teksti dokumenti ja siis ma saan kohe uuesti tagasi selle asja panna. Nii et kui mõnisti dokument on selline ilusasti struktureeritud, siis annab kohe paari liigutusega sellest selline väge idee kaart teha. Ja siis, kui varem need optionid olid siin paremal pool, siis nüüd on nad nihkunud siia alla ja kui ma selle peal klõpsan, siis siin on siis erinevad võimalused, et ma saan siin asju lukustada, et kui ma praegu teda nüüd niimoodi liigutan, siis need kõik need asjad lihtsalt lähevad avad, aga ma saan siit neid liigutada ka niimoodi ükshaaval, siis ma saan muuta siin fonti, teksti suurust. Ma ei mäleta, kas see fond suurutus kunagi ammu vist ei olnud. Värvi, mis värvi see tekst on. Näiteks hoopis õppeline. Ja siis saan määrata, et kuidas värvitakse, et kas nagu taseme järgi või siis, et iga see haru on erinevat värvi. Praegu on nüüd iga haru, et siis on kõik sinine, aga kui ma tahan, ma võin ka selle ära muuta ja panna hoopis, et sügis on näiteks kõik. Näiteks hoopis pruun. Et ma saan neid värve ka niimoodi valida. Ja samuti siis siin all saab valida joone värvi. Mis värvi joon võiks olla ja siis kui paks see joon võiks olla. Nii et noh, neid asju ma saan siin määrata. Ja kui ma olen siis ära selle kõik teinud, kuna ma sisse loginud ei ole, siis minu jaoks on see hea nuk download. Mulle pakutakse, et ma võin selle siis PDF-is alla laadida või siis pildina. Ja ma saan omale arvutisse kohe. Ma teen lahti ka. See on mu selline lihtne ja kiirelt tehtud ideekaart. Üldis need, kes kasutavad, nendele väga meeldib. Ja kui õpilased sellest aru saavad, siis nende jaoks on see ka selline tore ja mõnus vahend. Nii, ma lähen nüüd kohtide keskkonda tagasi ja vaatan, kas teil on ehkki tekinud mingeid küsimusi või kuidas see vahend on, et kas te olete seda enne kasutanud, on see teile tuttav? Sinna, kus mul oli see vahend. Elina ütleb, et tundub lihtne ja loogiline. Aha, kellegi jaoks on väga uudis. Väga hea. Nii, vaatame korra mikrofonid üle. Ma panen siin veel mikrofonid väikselt, et kuulen, et keegi sööb ja sellised elik kostavad. Nii, sellestajad jätame töö. Nii, Aimil ka elima. Just nimelt, et igati soovitan, et tegelikult teinekord tasub neid vanu vahendeid ka
välja otsida ja kasutada. Ja nagu need on aga arenevad, siin on tulnud ka uusi võimalusi juurde. Ja teine kord ongi see hea, et ma ei pea igale poole kontot tegema, sest ma tean päris palju õpilasi, kes ütlevad, et jälle mingi konto ja nende jaoks see nii tore ei ole. Nii, aga vaatame edasi. Et järgmise juhendi on teinud Triinu Pääsik. Tema on koolielu päris palju juhendeid teinud ja tegemist on fotovisi keskkonnaga. Ja selles keskkonnas on võimalik siis luua fotokollaaže. See tähendab, et mul on mingisugune aluspilt ja ma panen siis peale teisi pilte. No neid selliseid keskkondi on päris palju ja no, iga ühel on siis plussid ja miinused. Aga see keskkond ise tundus selline väga lihtne ja mõnus olevat. Triinu on teinud siia sellise videojuhendi ja all on olemas ka keskkonnalink ja Tiia Salmit on ka siis vanastajast PDF-i peal juhend, et siin on, kuidas keegi tahab seda kasutada. Ma võtan korra selle lahti. Et kui ma tahan midagi looma hakata, siis ma lõpsan selle oranži nõppu peale, et hakka looma. Ja siis ma võin kohe valida, et moodi ma tahan, et see välja näeks. Mul on siin igasuguste efektidega võimalik veel asju teha ja siis on mingisugused basicud. Kui keegi on kõvasti armunud, siis välja valida. Oh, no võt, siin on mingid eriti lahedad asjad olevat. No võtaks midagi maagilist ja midagi sinist muidugi. Nii, ja kui ma olen siis selle tausta ära valinud, pannaks see mul siia ette see. Ja nüüd on siis mul vaja siia lisada fotosid, et ma saan oma arvutist fotosid või siis ka veebikaamerast. Kui ma teen näiteks mingisugused portreesid, oma õpilaste portreesid, et siis saan ka võtta veebikaamerast. Mul olid siin mingid paar lille, võtame paar lille. Ja on. Nii, võtsin kontrollaadiga kaks korra. Ja näete siia nad kohe ilusti siin mul tuli. Ja ma saan neid asju liigutada, paigutada nii, nagu ma tahan. Siis ma saan neid asju ka pöörata. On suurust muuta neil väga lihtsalt. Ja kui ma näiteks on üksteise peal või algul meil kaasest rohkem, siis siin on ka sellised nupud, et too ette või siis vii taha. Nii et kui mingid asjad asvad üksteise peal, siis ma saan seda teha. Isegi on olemas siin ka siis selline kärpimise võimalus. Siis siin lisada erinevaid kujundeid ja need kujundid tulevad, no ma võiks siia ühe kalakese veel panna. Ja? Et need kujundid siis tulevad olenevalt sellest, missuguse tausta ma olen valinud. Et praegu mul on selline merealune taust, kus siis kasvavad maised lilled. Siis kui ma sellest taustast ära tüdinen, võin ma valida teise mingisuguse tausta. Ja siis saab siia lisada ka tekste. Valida erinevaid fonte, valida värvi ja siis lisada see kollaasile ja sellel näete samamoodi, et ma saan kõike teda nihutada, vajadusel pöörata, väiksemaks, suuremaks teha ja nii nagu ma ise tahan. Ja kui ma olen siis kogu selle ilu valmis saanud, siis ma lihtsalt lõsin lõpule. Minu klaas tehakse valmis ja siin on nüüd ka selline asi, et kui ta valmis saab, siis sai valida sealt veel suurust, ma jätsin vaikimisi selle, mis seal oli, siis öeldakse, et minu kollaas on valmis ja klõpsa nupu peale, et see alla laadida. Ja nüüd ma võiksin taga otse Facebooki muidugi või Twitterisse panna või kohe meiliga sõpradele saata. Aga nüüd või siis saada ta siis sellisel kujul, kus ei ole seda vesimärki peale eriti suurena näiteks väljatrükkimiseks, aga see oleks tasuline variant, siis ma klõpsan selle kinni ja saan siit ka tegelikult siis selle ka siin on veel selle. Kui ma tahaksin saada siis ilma selle
vesimärgita, aga siin on koos selle vesimärgiga. Vaatame, milline ta välja tõi. Noh, minu mõttes täitsa ilus. Sobib väga ilusti sellesse pimedasse ja vihmasesse talvesse. Nii, et noh, see ei ole lihtne asi. Nii, siin ma näen, et käib vestlus veel siis tekstu mindmapi osas. Hakkasite katsetama ja vaatama. Nii, ja print screen on ka muide hea asi, et nii selle tekstu mindmapi puhul on seda hea kasutada. Ja vanasti oligi nii, et tekstu mindmap aegajalt juhtus siis seda, et ta lihtsalt ei salvestanud või ei võimaldanud alla laadida see ideekaart võis ära kaduda, siis selle tõttu see print screen oli selline hea nupp, millega sai selle seda kohe kasutada. Ja muidugi vesimärgi saab alt ära kaduda ka pärast. See on muidugi jälle see, et kas mul päriselt on õigus seda sealt ära kaduda, et kui ma nagu midagi maksnud ei ole, et siis ma peaks leppima sellega, et nad vaiksel viisil seda reklaami mulle saadavad või noh teistele. Aga kui ma vaatan siis seda, siis noh, see vesimärk on siin üsna väike, et ega nad suurelt ei ole pannud, et keskkondi, kus ta on kusagil keskel kohe ja suurelt. Nii et. Aga ajab põhimõtteliselt on võimalik ta siit ka niimoodi ära võtta. Just. Saab viitegi kalle poole panna. Nii et selline fotokollaaside keskkond. Et kuidas ta on, kas sellist asja kasutada võiks või tasuks? Et tekis juba äkki ideid, mida teha. Nii, no ma arvan, et sobib nii suuremate kui väiksemate õpilastega. Jah. Ja no piltide puhul jah, selle autori õiguste peale peab tõesti palju mõtlema. Ja noh, kui ma nüüd lastega otsiksin pilte kusagilt veebist ja lõikaks neid kokku, siis ongi see asi, et kui ma kasutan neid lihtsalt oma arvutis ja pärast neid pilte kuhugi üles pane, siis öeldakse hariduslikel eesmärkidel, on ka lubatud kasutada teiste pilte, no, et viitamised ja need asjad peavad olema. Aga noh, alati tasub ikkagi minna seda teed ka, et tänapäeval on see piltide tegemine nii lihtne, et iga ühel on oma fotoaparaat ja nii edasi, et kasutada oma tehtud pilte ka, et see võimal jääb kaala. Nii, aga need olid nüüd kaks sellist vanema vahendit. Ja nüüd järgmine vahend, haikutekk. Nii, Pia andis siin kohe ideed, et näete, saab ilusti raamatu ka on selle fotovisiga teha. Haikutekk. Kas te sellest vahendist olete midagi kuulnud? Et viimasel ajal on veebist temast päris palju kirjutatud, aga kas keegi on äkki ju katsetanud ka haikutekki. Tegemist on siis esitluste vahendiga ja nende esitluste puhul on siis selline märksõna nendele, et nemad tahavad sellel esitlusel oleks siis vähem teksti ja rohkem pilte, et oleks siis rohkem see asi sellisel viisil, et ta on pildiline ja nähtav ja teksti ei lukagi ühele slaidile väga palju panna, et kui põhimõtteliselt PowerPointi annab terve vöödi leht ära hea tahtmise ju panna, ja siis haikuteki panna seda ei saa. Ja mis on haikuteki puhul veel tore, on see, et haikutek on olemas ka iPadile, on olemas eraldi rakendus, ja see on võimalik endale iPadi alla tõmmata. Täna ma teile iPadist mõnda asja näitan ja siis ma saan seda kasutada ka veebis. Androididele paraku jah, ma ei leidnud seda, et Androidile haikutekki ei olnud, juunad arenevad, sest noh, minu kogemus ütleb seda, et kõik need asjad umbes pool aastat tagasi ma nutsin taga, et miks ei ole iPadile GeoGebrat ja miks ei ole iPadile Google Earthi, siis nüüd tänaseks on iPadile olemas ka Google Earth ja GeoGebra ja GeoGebra peaks jooksma ka Androidi peal, nii et tahtel arvuni võiks olla siis ka edaspidi matemaatika õpetaja suur lemmik. Aga haikuteki puhul siis, et kui ma kasutan seda iPadis, siis ta sünkroonib seda asja kohe veebis, kui ma olen ühendus, aga ma saan kasutada ka niimoodi, et kui ma teen iPadis mingisugust esitlust, siis ma saan selle hiljem
hoopis veebipanne , et esialgu on ta mul siis iPadis ja siis hiljem siis jällegi sünkroonitakse need kõik asjad ära . aga näitan teile siis koolielus ka , et on olemas siin Haikutechi juhend ja koolielus seekord on hoopis juhendis iPadis tehtud , iPadi kaudu , nii et ma mõtlesin , et täna ma näitan teile siis seda veebivarianti , sest seda iPadi varianti võite te pärast vaadata ja ega siin suurt vahet ei ole . nii et sinna keskkonda . ja näete , ongi siis kas for iPad või siis veebi jaoks brauseriga . nii siin mina klõpsan sign in . minul on ta loodud , kui teil ei ole , siis peate klõpsama create new account , võite ka Facebooki või Twitteriga selle asuda . ja ka iPadis on vaja sisse logida . kui te kasutate iPad'e sellisel viisil , et erinevad õpilased kasutavad , siis peate ka neile alati ütlema , et nad välja logivad , aga välja logides juhtub ka see asi , et nende esitlused jäävad sinna alles . et ei ole niimoodi , et kui ma välja login , siis ka esitlused kaovad ära , et kuna see Haikutech on niimoodi tehtud , et mugavalt , et ma ei sõltu internetiühendusest , ma saan oma esitlusi siis kasutada ka ilma selleta . nii , aga teeme uue , klõpsan create new tech . siin ei nimetagi , nimetatagi seda esitluseks . ja siis mul on slaidi tüüpe on ju tegelikult mul siis ette antud praktiliselt ainult kolm , üks on siis see nõndanimetatud pealkirja slaid , siis on sellised kaks loetelu , üks on siis numbritega ja teine on siis nende väikeste mullikestega , noh , paneme siia . ma teen lilledesse , selle ma panen siis lilled , panen pealkirja , et see teksti sisestamine on väga lihtne . siin all ma näen , siin mu slaid on , siit ma tahan uurlõpsan selle add slaid selle peale , siit saan siis valida , kuidas need asjad mul siis asetsevad . ma nüüd võtan siit , see esimene oli siis tekst , järgmine , mis ma sisu poolest saan panna , on siis igasugused pildid ja muide , mis siin on veel tore , et kui mul on nüüd lilled ja ma otsin mingisuguseid lilli , siis ta otsib mulle ka automaatselt Creative Commonsi litsentsiga pilte siinsamas keskkonnas . nii , noh , näete , ma panin siia võhus ja nüüd ta kohe siis hakkab mul neid otsima . ja ma võin siis kohe siis mõne välja valida ja panna endale siis siia slaidi peale selle ja siis panna mingisuguse tekstiga , kui ei taha , siis tekste üldse ei pane . nii , ma võtan nüüd uue slaidi ja nüüd näitan siis , kuidas arvutist , et siin on ka selline võimalus , et ma laen oma arvutis selles . My computer ja näete tegelikult Dropboxid ja Instagramid ja Picasad ja Flickrid , et hästi paljude keskkondadega on see ühendatud . nii , võtame selle sama kullerkupi . nii , ja jõudiski siia . ja võtan siit veel uue slaidi , lähme siit , näitan nüüd siit edasi , mis veel on . siin on nüüd , ma ei tea , mida matemaatikud selle peale ütlevad või mida Laine selle peale ütleb , et järgmine on siis diagrammi osa ja näete , kuidas , kui lihtsalt käib siin diagrammi tegemine . et valin välja tüübi , mul on siin tegelikult ainult kolm tüüpi , noh , esimene on siis tulpdiagramm . ahaa , teate , milles nüüd asi on või ? Tuleb välja , et vot see on asi , mida ma saan teha nüüd ainult iPadis ja veebipõhiselt teha ei saa , aga nagu te näete , siis nad lubavad , asi on varsti-varsti tulemas . nii et selles mõttes oli see väga tore iPadis teha , et ma valisin selle tulpdiagrammi ja need andmed ma praktiliselt pidin lihtsalt lohistama , et ma lohistasin neid tulpi väiksemaks ja suuremaks ja kirjutasin alla , mida see siis siin kõik tähendab ja siis vastavalt sellele muutusid mul siis ka need arvud seal sees ja noh , selle sektoriga oli samamoodi ja selle viimasega , noh , viimasel olidki lihtsalt niimoodi väiksed kriipsukesed ja all olid arvud , et noh , et ei olnud nagu , et ma pean mingisuguseid andmeid kuidagi sisse kuidagi tõmbama , vaid ma sain selle väga lihtsalt teha . nii ja viimane ma saan siis valida sellise lihtsalt taustavärvi , kui ma tahan , et mul oleks mingisugune
taustavärv, mis on siia veel kirjutada. Ilusad lilled. Nüüd järgmine, ma saan valida ka siis nõnda nimetatud selle paigutuse, kuidas nüüd on, et siin vaikimisi on nüüd nad sellisel viisil. Ma võin ka siis panna pealkirja üles poole või siis nihutada neid, et siin neid variante, kuidas need asjad paikne võivad, on päris palju, sellepärast, et nemad just ütlevad, et nemad tahavad olla visuaalselt väga ilusad, et nemad nagu selle peale siis panevad. Ja viimane on siis märkmed. Ja siin on üle väike erinevus iPadiga. iPadis on niimoodi, et on võimalik teha selliseid märkmeid, mis on privaatsed, mida näen ainult mina. Ja siis on selliseid märkmeid võimalik teha, mis on siis nähtavad teistele. Ja noh, see märkmete võimalus lahendab nüüd ära selle olukorra, et kui mul noh, ei ole slaidile võimalik nii palju teksti panna, aga ma tahaksin ikkagi millegi kohta niivõrd palju kirjutada, siis siia ma saan kirjutada nii palju kui ma tahan. Ja jällegi muudatused salvestatakse automaatselt ja kui ma tahaksin siis oma seda imeilusat lilledega esitlust vaadata, siis ma klõpsen selle noolekse peale ja võt, mis mulle siin jälle meeldib, siis näete, siin on all tegelikult näha, et kui palju neid slaide ma kohe on, et jälle visuaalselt see asi on kohe näha, et inna ka teab. No, kuidas ma saan oma... Ah, ma olengi viimased. No, võtame eelmise. Ma siis nüüd Ville Tirust sütvaad. Ja siis, kui ma midagi muuta tahan, siis ma klõpsan jälle selle liiaksi peal ja saan siis asju muutma. Ja siis see jagamise nupp. Save, send and export. Siin ma saan siis panna talle väikse kirjelduse. Saan valida, mille alla ta läheb. Jätkame, ta saan avalik, et on olemas ka siis teistel näha ja minu galeriis. Siis ma saan teha ka niimoodi, see esitus on siis ainult urliga jagatav, et saadan linki. Või siis on ta mul veel selline privaatne ja siis ainult mulle nähtav. Nii. Ja nüüd siis antakse mulle kohe jagamiseks ka link. Siis on olemas võimalik kohe, näete jälle kõik asjad kohe Facebooki. Ja mida ma näen, on võimalik ka PowerPointi failina alla laadida. Seda ma ka katsetasin, aga sellel nüüd üks jama oli, et kui ma ta PowerPointina alla laen, siis ta teeb mul tegelikult kõikides slaidides pildid ja teksti ma seal enam muuta ei saa, et ta ei ole enam muudeta. Saab PDF-ina või siis kohe panna näiteks slideshare. Ja on olemas siis HTML-koodi WordPressi armastajatele, kes on suuresti alati jagas, et WordPress ju ei armasta paljusid koode panna, siis näete, siin on ka eraldi WordPressi. Ja siis klõpsan nupule done. Ja kui ma lähen siis selle noole peale siin vasakul, siis ma saan tagasi oma nende esitluse juurde, sinna mul kõik on ja siis ma saan siis vaikselt siis neid edasi toimetada. Nii et noh, selline esitluste tegemise vahend. Nii, loen nüüd teie kommentaare ja küsimusi jälle vahepeal. Jah, et tegemist on beta-versiooniga, et nagu te nägite ka siis kõik asjad ei olnud näiteks veel jõudnud ja mul ongi tunne, et nad on alustanud siis eelkõige selle IT lahendusega ja layout. Jah, layout ei meil vist vaatamata, võtame uuesti lahti. Kui suures ma nüüd võtaksin lahti selle, et mul on siis ka üks diagramm andnud, vaatame, kuidas ta siin veebis paistab. Nende layoutidega oli jälle selline lugu, et neid oli natukene... Võt need teemad siin. Ma saaksin siit ka valida mingisuguse teema, aga neid tasuta teemasid oli suhteliselt vähe. Et mina neid isegi selles mõttes ei kasutanud, et nad ei läinud mulle ühegi asjaga kokku, aga... Aha, no võt. Nad ütlevad, et nad teevad kõvasti tööd, et saaks ka iPadi slaide siis
siis siin töödelda, ma saan teile näidata, mis moodi need asjad välja näevad esine. Ja kas ma saan siis näidata ka ainult iPadi läbi iPadi. Tundub nii. No, tundub, et neil on selle koha pealt tarvis tööd teha, et siin tasub silmjal hoida. Kui nad ütlevad, et nad kõvasti töötavad, siis ma kujutan ette, et kasutajad on olnud selle koha pealt pahased. Nii, aga need teemad tulid jah sealt välja. Ja ütleme, noh, nende jaoks ongi see tausta muutus ongi see, et nad nähtavasti eeldavad, et need taustad on tihti siis sellised pildid ja et ma valin siis midagi sellist sinna, et kas siis otsin nendest Creative Commonsi litsentsiga piltide hulgast midagi või teen midagi sellist. Nii, aga haikude kohta on teil veel kommentaare või küsimusi. Ja just, värvi saab ka taustaks panna. Et seal oli neid ka neid võimalusi. Et natukene selline võib-olla teist tüüpi esitluste tegemine, aga noh, jälle midagi uut ja just nendele, kes kasutavad oma koolis näiteks iPade või siis õpilased te näete, et kasutavad, siis tasuks täitsa soovitada, et selline reaalselt toimiv keskkond. Ja öeldaksegi, et ega siis ei tohikski slaidide peal nii palju olema, et ei peaks olema, et ikkagi peaks rääkima. Kas veebis ka värvid saaks? No nii, Urmas, otsin üles. Kus see oli? Ma pean nüüd tagasi minema oma siis selle esitluse peale, kus mul olid lilled. Ja? Lilled. Nii. Seda ma peaksin saama rahulikult toimetada kaasest. See on mul veebis tehtud. Nii paneme siin need ühe slaidi juurde. Ja kui ma olin siin selle pildi otsimise koha peal, siis siin oli selline koht nagu Select a solid color, kõige parempoolne nupp, selline ristkülik ja siit ma saan siis valida. Noh, geoloogi jaoks on võib-olla natuke vähe, et üks roheline, aga siniseid on jälle see eest kolm tooni. Nii et ja näete, musta üldse ei ole. Aga ma mõtlen, et kui ma näiteks tahaksin konkreetselt mingisugust värvi võtta, kui ma panesin otsingusse lihtsalt black, kas mulle otsitakse siis täiesti must pilt või hakatakse mulle siis otsima hoopis ai. Ma mõtlesin, et äkki must inimesi, aga ei, musta kassi saaksin ja nii edasi. Noh, tegelikult kui lahedaid taustu saab või panna, kas see ei ole ilus või midagi sellist navitrollele. Nii et, no, et nende piltide kaudu suun, et annab lahendada päris palju, sest neid pilte tõesti tohib kasutada. Need on siin sellepärast, et ma ei pea tundma, et midagi on mul valesti. Ja kusagilt viitama siin isegi ka praegu ei pea, sellepärast, et siin saa nende piltide kohta rohkem infot. See keskkond on ise nagu minu jaoks selle ära lahendanud, mis on õpilase mõttes ju ikkagi väga mugav. Pilti ja teksti korraga. Nii, tegelikult saan. Ma olen siin praegu pilti pannud taustaks ja kui ma nüüd teksti vaates olen, siis saan ma selle pilti peale panna teksti nii nagu ma tahan. Tekst ja siis veel tekst. Ja siis veel tekst. Ja siia tuleb seal peal. Nii, et tegelikult pannaksegi niimoodi, et ühel slaidil on üks pilt. Ja siis selle peal võib olla tekst, ei pea olema teksti. Aga niimoodi, et ma näiteks slaidile mitu pilti saan, seda ma isegi ei ole proovinud, aga ma katan, et ta vahetab lihtsalt ära, et siin on ikkagi vaikimisi on taustaks pilt, mille peal olla tekst. Nii, tulbile tekst panna. Mul ei olegi tuupi, mul on kullerkupp ja mul on roos. Nii, see on kullerkupp ja see on roos. Nii, kõigile sain panna. Ja saan veel määrata, kus asub siin kullerkuppu puhul. Näiteks, kui ma ei taha, et ta on siin keskel, siis
siin oli võimalik panna seda siis ükskõik kuhu üles või kus ta minu pildi puhul parasjagu paremini sobib, alla nurka näiteks. Ja just, Roosile panin. Aha, väga hea, Elina, lahendasid minu suure probleemi ära. Must värv on ka olemas. Jah, et selles mõttes küll, et nüüd ma saan aru, Urmas, mis sa mõtled, et sa valiksid mingisuguse ühe selle, proovime korra selle teemaga, et ma nüüd valiksin siit konkreetselt mingisuguse teema, näiteks selle origami teema, et kas ta siis muudab, jah, ta ikkagi muudab mu siis ära nagu selle fondi, ta annab mulle selles mõttes selle fondi tausta, Või nagu siis selle paigutga ta ei muuda pilti, nii et igale slaidile jah erineb pilt, aga see oleksid ju väga igaga slaidil oleks ühte moodi. Ja noh, kui ma tahan minna ühte moodi, siis ma võin ju minna selle kaudu, et ma hakkan valima tausta värvi ja valin sealt siis, et iga kord valin midagi sellist, aga see on, ma arvan, lihtsalt teist tüüpi keskkonna. Mida metoodikud esituse kohta, et no seda peab proovima. Minu meelest, mina olen ka metoodik, minule täitsa meeldib. Ei, no, tähendab, see on nagu teistmoodi lähenemine, et siin ongi nii, et siin peab läbi piltide rääkima. Tutame ette olukorda, et lähed, bioloogi õpetaja lähebki kevadel, korjab õpilastega erinevaid pilte ja siis paneb neid üles, teeb mingisuguse sellise esituse. Ma ei usu, et ta nüüd liiga kirjus. Samas jälle teksti poole pealt hoitakse siin jälle kokku. Et selle esituse mõte ongi eelkõige olla väga-väga visuaalne. No nii, aga nagu ma aru saan, siis osa tormasid juba katsema. Kas oli neid ka, kes tegid juba endale siis konto ka ja proovisid? Ja see on küll... Tiia tõesti niimoodi, et kas selle, tegelikult need ei ole keskkonnapildid, või nad võtavadki neid pilte kusagilt siis kas Flickrist või kuskilt, kus nad seda saavad. Ja keegi sai juba iPadist proovitud väga hea. iPadis oli kindlasti palju mugavam seda teha, kui siis veebipõhiselt. Natukene on teistmoodi, aga enam vähem on need asjad ühtemoodi ja koolieluse juhend on siis just iPadile tehtud. Aga vaatame, mis mul veel on. On siis kaks vahendit veel. Ja järgmise kuu ma pean teile nüüd kurvastuse teatama, et see iPadi maailm on tohutult kiirelt muutuv ja ühte ja teise suuna areneb. Ja see tähendab, et see Animation HD app, mille ma eelmisel nädalal leidin, see oli see isegi kaks nädalat tagasi, otsin just mingisugust animatsiooni tegemise appi. Nüüd on niimoodi, et nüüd ma näitan teile oma seda iPadi ekraani, et siis ma saan vähemalt seda appi teile näidata ja võib-olla siis pakkuda ka ühe asendusäppi välja. Vaatame, kas tuleb. Kasutan sellist keskkonda nagu või sellist programmi nagu Reflektor, mis peaks võimaldama siis jagada minu iPadi ekraani. No nii, siin ta on. Natukene vist suud, aga et ma arvan, et on nähtav, oi huvitav, see kvaliteet vist praegu teie jaoks ei ole kõige parem. Et siin on mul need kolm rakendust ja see Animation HD on siis animatsioonide tegemiseks, üks vene arendaja on selle loonud
ja maksab ta nüüd siis alla dollari, aga ma arvan, et ma päris selle äppi eest ei maksaks. Mis minule meeldis selle puhul oli see, et ta võimaldas teha siis sellist joonistuslikku äppi, et või mitte nüüd vaid animatsiooni, et kui ma tahaksin siis teha näiteks selle, kuidas üks lill kasvab, mis on näiteks ühe väikse selle varre, siis teen koopia sellest, natuke veel edasi, koopia, nii vahetan värvi. Nii, noh, nii need lilled päris muidugi ei kasva. Nii. Ja kui ma panen selle siis käima, siis mul siis see joonistatakse selle lillust niimoodi. Ja mul on võimalik siis seda ka salvestada. Paneme seisma. See on võimalik muuta seda, et mitu kaadrit sekundis, et kui kiirelt see asi läheb. Ja kas siis, kas ta käib mul kogu aeg loopis ringi atast või näidatakse korra ära. Ja siin on need võimalused on siis ka selle animatsiooni tegemisel, et salvestin selle ära. Nii, võtan uuesti animatsioonid ette, teen uue plussi alt. Nii. Et ma võin kasutada selleks ka oma kaamerat. Et siin on see kaameramärk ja ma saaksin siis teha niimoodi pildi haaval ja teha selle animatsiooni. Aga ma lähen korra nüüd sellest äppist välja ja tegelikult koolielus on olemas ka sellise äppi juhend, nagu seda on iMotion 3D. Minu andmetel, et see äpp nüüd ei tohiks veel küll tasuline olla, aga ma ei julgegi enam vaadata, et need asjad võivad nii kiiresti minna. Ja võt sellega on väga mugav teha, siis nii saab neid timelapse pilte teha, aga kui ma valin siit selle manuaali, siis mul on võimalik manuaalselt siis teha näiteks, sellest võivad teha mingisuguse plastiliinist animatsiooni või siis kasutada ise ennast animatsiooni tegendel. Ja siis valime korras, et need tools tööristad ka välja, siis saab siin valida, et kas mul on ruudustik tagal ja siis see on ja siis kas ta näib mulle siis, missugune eelmine oli ja siis kui ma nüüd panen siin capture, teeme nüüd nii, et mikrofon hakkab siin laua peal liikuma. Ma näen oma eelmist pilti kogu aeg ja siis kui ma panen stop, tõnema ma selle animatsioonide. Õpilastele see väga meeldib ja tegelikult selle animatsioonide tegemiseks on sellised nutivahend vast kõige toredamad. Nii, vajutan eksport. Saan panna ka sama fotode alla ja fotosid, siis selle video on võimalik väga ilusti siis saada enda siis arvutisse ja kasutada seda siis arvutis. Näiteks mingisuguse movie makeriga veel tööda. Nii. Aga nii, iMotion HD, paar kuud tagasi oli veel tasuta, jah, stop motion. Nii, neid alternatiive on tõesti päris palju, aga katsetasin neid läbi ja sellist joonistuslikku, nüüd ma väga head ei leinud, mis oleks nagu piisavalt lihtne ja piisavalt hea. Androidi kohta on ka neid olemas. Androidi juhendeid ei ole ma veel tegema aanud, aga peaks hakkama tegema, sellepärast, et alati peab mõtlema ju paraleelselt ja kui me liigume sinna poole, et igaüks peaks oma vahendi kaasa võtma, siis oleks just hea, kui oleks õpetajal ka pakkuda. Aga Androidi kohta on mul animatsiooni üks rakendus ka täiesti olemas, mida me korra õpilastega koos kasutasime. No nii, näete, siit tuleb juba väga palju toredaid asju, et video ko, selline keskkond, ma ei ole kuulnudki, aga miks mitte? Täiesti ootaks kooliellu ka midagi sellist. Aga kas keegi on veel animatsiooni tegemiseks midagi kasutanud, mõnda programmi võiks siis soovitada? Sest kuna nüüd kooliellu lahtan ja
töövahendid, siis koolielus on ka siis eraldi osa on kohe siis animatsioon ja siin on siis olemas ka veel Monkey Jam, animeeritud GIF-i loomine ja ka veel iga kõik erinevaid asju nüüd sellele Animation in HD-le, sellele viimasele äppile ma lisan juurde, et tegemist on siis tasulise rakendus. Aga nüüd on meil jäänud viimane rakendus ja nüüd on siis rõõmuga Androidisõltlastel, aga paraku nendel nüüd, kellel ei ole enti telefoni, ei iPadi, ei midagi sellist, siis veebipõhiselt seda teha ei saa. Tegemist sellise rakendusega nagu Telagami, kellel on nutitelefon, võib selle endal sinna kohe tõmmata, saab võtama hakata ja töötab Androidil, töötab iPadil, iPhoneil. Päris paljude rakendustega on ka see ära, et nad töötavad näiteks tahtel arvutil, aga nad ei tööta nutitelefonil, näiteks see sama GeoPro nutitelefonis seda kasutada ei saa. Ja siin nüüd jällegi näitan ma teile oma iPadi pealt, mida selle Telagamiga siis teha saab. Nii on see rakendus kohe olemas. Teeme ta lahti. Natuke võtab aega, et ta laeb. Ja lõps on siis nupule Create. Ja kõigepealt siis võime alustada näiteks sellest, et ma valin tausa, kus ma siis midagi rääkima hakkan. Lõps on nupule Background ja neid võimalusi on palju. No näiteks ma võin olla kusagil kohe looduses ja ma teen looduse tausta, et saadan õpilased näiteks linna peale, ja palun neil siis leida mingune koht, kus nad teevad endal siis pildi. Siis on võimalik otsida see üles ka, kui mul on iPad juba pildistatud kohti, siis ma võin valida ka iPadist mingisuguse koha või mingi pildi, mis on eelnevalt olemas ja valida selle. No, võtan näiteks, kus ta vaatab Gümnaasiumi akadeemikute galerii. Või siis on siin ka kolmas variantuudi, et ma võin siis ka seda siia mingisuguse Nii, järgmine asi, hakkame nüüd kujundama seda tegelast, kes siin on. Me saame valida, kas tegemist on poisi või tüdrukuga. No, valime tüdruku. Siis ka nahatooniga on olemas, ongi kõige heleda. No, jätame heleda. Siis saab silmavärvi valida. Valime sinised. Siis saab pea suur valida ja see on niimoodi, et ma lihtsalt klõpsan selle peal, siis tuleb hästi suur, siis läheb jälle väikseks. Siis saab valida, millised juuksed on. Kas siis pikemad või lühemad ja tumedad või. Nii. Siis on võimalik kluuse valida. Ja mis värve? Kluuseid. Kõrgakam on midagi osat võiks olla. Siis saab valida kas siis seeliku. Paneme punase seeliku. Ja siis saab valida, missugused kingad on jalas. Näiteks punased kingad. Ja kui ma olen siis kõik selle teinud, et ma olen valinud tausta, ma olen valinud tegelase, siis ma lähen nüüd selle back-nupuga tagasi ja nüüd on siis aeg salvestama hakata. Et siin on nagu üks variant, üks on siis see või kood ja teine on, et ma peaksin saama nagu trükkida, aga see trükkimise variant on kui nii, et mitte ei jää pärast trükitud tekst, vaid et see läheb siis vastavasse keelde ja kui ma eesti keeles loen või kirjuta, siis eesti keelset hääldust seal ei ole. Ja mul see kuidagi ei õnnestunud ka katsetada inglise keeles ka, nii et ma arvan, et parem on siin kasutada seda kõikkoodi peale. Nii, siis tuleb see kõikkoodi peale. Ja nüüd ma saan hakata rääkima. Ma näen, teil kadus praegu pilt ära. Panen uuesti stop. Ja vaata, kui ilusti ta siin vahepeal räägib kätega ja nii edasi, saan selle siis kõik üle kuulata. Väga õige koha peal tõstis käsi. Ja siis on siin olemas ka selline sheenub, kus ma saan siis jälle Facebooki päev, kõik saab otse Facebook panna, Twitterisse neiliga saata. No ma arvan, see SMS on natuke keerulisem variant, seal tulevad igasugust raalid. Siis klõpp see nukul seliv. Ja tegelikult iPadi puhul on väga hea, kui ma saan
kõik selle, mida ma teen, kui ma saan selle panna oma fotode alla, sellepärast, et kui ma iPadi ühendan arvutiga, siis oma fotodele pääsen ma väga ilusti ligi ja ma saan nad tõmmata kohe arvutisse ka. Minul on ka kohe olemas, et sellise video kujuta, teeb selle video kujul. Ja ma saan hakata rääkima, aga näed, ei kasut rääkida. Nii, nii et selline väga, väga lihtne ja tore. Ja siin on paraku piiratud aeg, mitte ainult Androidis, vaid ka iPadil on see, see on 30 sekundit ja ega see tundub küll, et see 30 sekundit on selline ju väga lühid aeg, aga kui millegi kohta peabki midagi ütlema, siis siis ei, no, ei, ei peagi alati see aeg olema ju pikem. Nii et, no, et võtki siis lühemalt, kui õpilastel on teada, et nad peavad kiiremini ja lühidalt selle asja välja. Ja, siin hakati arutama juba talvekooli kodust. Nii, veebipõhine keskkond olemas. Nii, Elina, mis see oli? Mulle ei tule praegu ette. Kui tuleb meelde, siis võib seda jaha. Nii et esimest korda siis nende veebiseminaaride jooksul tutvustasin ma ka mõnda iPadi rakendust ja see plaan on mu ka edaspidi, et kui koolielu uusi vahendeid tuleb, et siis me läheksime ka kogu aeg mobiilseks. Ma tegelen nüüd ka paaniliselt sellega, et kuidas saada siis Androidiga juhendeid ja selle viisil, et nad oleksid nähtavad ja loetavad, et ühel hetkel siis jõuame kindlasti ka Androidide maailma, aga kui ma midagi leian, siis alati on teada, et kas siis on tegemist rakendusega, mis on ainult iPadile või on Androidile. No nii, on teil veel Tella Kaami kohta küsimus? Nii, ma panen siia nii kaua nüüd, kui te veel mõtlete, panen siia teile linki ja nimelt otsustasime, et sellest aastast me hakkame võtma ka veebiseminaarin väikest tagasisidet. Et siia maani on meil tulnud need asjad sellisel viisil, et kõik, kes on huvilised on olnud, on kohale tulnud, siis me oleme teinud seminaarist salvestuse, see on üles läinud, aga me ei ole kordagi küsinud, mida te tegelikult asjad arvate. Ja kuna veebiseminaarid maailmas on väga populaarsed ja väga tahakse, siis meil oleks Eestis ka hea pea, mida just Eestis oodatakse, mida õpetajad oodatakse, mis temad võib olla. Et ankeet on anonüüm, võite täiesti rahulikult kirjutada, mida ta arvab. Kui teil praegu hetkel rohkem küsimusi ei ole, siis ütlen, et sellel õppeaastal on tulemas terve hulk põnevaid veebiseminare. Olen saanud loa päris paljudelt inimestelt, et nad on valmis tegema ka ise veebiseminari, nii et ei tule ainult koolielu teemadel, vaid on tulemas hulk põnevaid teemasid. Kõik see läheb üles haridustehnoloogide kodulehele ja saadan ka siis haridustehnoloogide listi. Nii et ma usun, et see info jõuab teile kätte ja loodan, et kes on huvilised, on siis tulemas ja jagage kindlasti seda infot ka teistega, sest et on mulle tulnud päris palju küsimusi, et kuidas see info õigesse kohta jõuaks. Nii, aga ma kuulen ka praegu nüüd, et mingi kaja tekis mulle taha, ma ei tea, kas Marko on selle salvestamisega. Et Tõnis kirjutab, et heli läheb hulluks kätte, aga ei ole hullu sellepärast, et tänane veebiseminar ongi kohe läbi. Ma olen väga tänulik, kui te täidate ära ankeedi. Mina omalt poolt tänan kõiki, et te sellisel hilisel õhtul viitsite minuga koos mõelda. Ja loodan, et neid, mida te põnevat olete leidnud, koolielu ootab alati uusi vahendeid
ja kohtumisi järgmistel veebiseminaridel. Nii et kui kellelgi nüüd väga hakkis, siis me paneme salvestuse üles, kindlasti on sellest rohkem kasu.